Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kru keu zie 19 tingkum kum 2024, hegî mai tingchu gu Zeme mâ ngka. I ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka ndu railangbe tew ze North East Manipur State ge peting ketibe gene ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak che bambe kakge chuna ABVP, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishadme bau ne state government menai a centre governmentme Manipur State ge ngki menai Kukime kakge tesibe teiwang lakbe ze ngaupatbe ze rangpen chi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che RSSme ne du Manipur State ge ze ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak che bambe ge ze lungsangtewbe gene mipi kim yibe kesui gai lu ze Manipur State ge ze ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak che bambe du ze tewmi gai ra hangge kekiambe sam ze du peichang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime peranchibe je kedeirime du ze teilia gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage long range hypersonic missile du ze test tew ze penui ne kapheda gaibe ze success lu de lei ze cheu ze aibe missile ze peranchi kakesangbe kau ze aibe missile ze kapat ti zai nane ndaiki ga ze peranchibe ne tewnsau ra hangge tew ze bam lei stu tewnsau lakbe lei ze kacheu de lei. Zai aibe du ze DRDOme bau ne test ze tewheda gai de lei ze cheu ze aibe missile ze China kedeime nai a Russia kedei gu missile du ze takkar pei ze challenge tew rabe missile lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram kedei gene kateleube lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court ge nzimai tingnai mipui ge Indiaram kedei gu capital Delhi ge chuna pollution ke kakesangbe lam ge ze samram de lei ze kacheu de lei. Zai chige samram kebe luage Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Indiaram kedei gu capital Delhi ge chuna pollution ki kesang ze bambe kakge ze keraibe ting gene du GRAP 3 gu hingdie zane kai ze bam da kane leuse du aibe GRAP 4 hingdie kai ra hangge ngkau tatewbi ne hezie kechum ne penui ze let kai ri lau ze question tew ze Delhi ge government tei ze bamme du ze kaneu de lei ze sa lei. Zai chirumak che chuna Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze pebam kecham kechamme bam ge AQI 400 sone du kie ze hangchang de lei ze cheu ze Delhi ge lung ze bam ramme chuna pollution ziegene lung hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Jhansi Medical College ge ndamai lut ge hemi taupatbe gene henapoine mina hangkereume penui keringbe ngga gai dibe chang nzimai tingnai mipui ge henapoine mina hangkat pa keringbe ze ngga gai dai di de lei ze cheu zai chige hemi taupatbe gene chunage pelane mina hangkereukatme penui keringbe ze ngga chang de lei ze kacheu de lei. Zai chibe Jhansi Medical College ge hemi taupat ze henapoine mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe chang ge chuna Uttar Pradesh State gu governmentme action lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Uttar Pradesh State chige kakeleube pat lube chang ge pesuitewme ramme ne action lu gai lu ze hereuki kedi kedibe ramme check tew wangbe luage security i makbe hereuki riak teset tu zane off tew ze let ta ra hangge notice du pei wang gai de lei ze sa lei. Maharashtra election suage Indiaram kedei ge Congress Party ge pesuitew ze bamme peu Rahul Gandhi gu checking tew lube chang ge ndamai tingnai mipui ge Sharad Pawar kacheube peu gu bag chi du Election Commissionme bau ne checking ze tew de lei ze cheu ze chirumak che helicopter du ze du kakemet de lei ze kacheu de lei. Election Commissionme bau ne hezie teset ne lungki ge Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah zai mina hangkereukat sone du kieme du ze kemet ze checking ze tew de lei ze sa lei. Kedeireige machi kakemeume scientistme ne sa ze henapoine phone pikangkiebe ze penui mik hangge sia zai penui pum hang siabe runne mak lei ze kacheu de lei. Phone pikangkiebe ze penui ra hangge du sia kakesangbe kau lei ze cheu ze chirumak che phone ra gai dezaine screen kepube patbe ze mimik hang siabe runne mak ze mepum lui hangge siabe kau ze chirumak che me gu mentality du du tewkan siabe kau lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che henapoine phone pikangkiebe ze tingkum kum 16 gene chu ze 18 lungki ge ze mepum ge hezai yibe ramme nzat kelu langbe hige anui phone screen pingki kesang ze pi dezai nane mepum ge ze side effect kecham kechambe padau dui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge pollution kie kesang ze bambe kakge chuna Delhi ge ze GRAP 4 hingde ze kai gai nde lei ze cheu ze aibe GRAP 4 hingde kai gaibe pe ziegene misongga ze mata tewdau lakbe ramme chuna Indiaram kedei gu capital Delhi ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi ge chuna ne leusiki class kat gene chu ze class 10 riak kechangbe leisiki tat ta ra zai miki gene online class te ra hangge rang gai zai chirumak ze chuna ne class 10 benai class 12 rune class kane wang lu ze leusi ze ketei gu lei ze kacheu de lei. Zai ndaiki ga ze leusiki wang mak mui chime leine ze online gene class tat ku lei ze cheu ze aibe lam ge Delhi gu Chief Minister tew ze bamme pui Atishi ne rangpen chi chiak ze rang gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chuna Delhi ge rune mak ze Haryana ge lu class 5 riak kechangbe online class tew ra hangge rang gai nde lei ze sa lei. Manipur State ge kakeleube kahachibe pat daibe pe ziegene Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah gu election campaign ze cancel tew ndi de lei ze cheu zai chirumak ze CRPF sipai gu Director General ne Manipur State ge kakeleube pat kahachibe bam ge tatchang lu ze visit ze tew gu lei ze sa lei. Zai Manipur State ge chuna keleu ze kebuak ze bamme ge ze Home Ministryme bau ze du pi ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Manipur State ge NPP partyme bau ne BJP party du penui support tew ze bamme ze lu dai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Manipur State gene AFSPA du zu lu tuâ ra hangge chuna kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Manipur State ge kakeleube kahachibe pat daibe pe ziegene district sena ge ze chuna internet data service du pei mak ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Manipur State ge ziemmena kechaipum kechum ngaudau lube changge penui du ze justice pei ra hangge kie ze chuna Manipur State ge kakeleube ze kebuak bibi ze pat dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi AIIMSme ne study tewbe gene chipat ze hepuime tingkum kum 31 gene 34 riage hepuime tew ra hangge hung di di de lei ze kacheu de lei. Delhi AIIMSme ne mina pelane 3400 du kieme hepuime peireige penui ne study tewbe ge aibe kahachibe ze chipat de lei ze kacheu de lei. Hepuime tew ra hangge tingkum kum 31 gene 34 lungki ge ze ovarian reserve ze cham di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene hepuime mpung ra hangge zai pregnancy tew ra hangge misongga ze penui pum ge kahereube ze patpat lei ze cheu chibe ziegene hepuime tew ramme zai hepuime tewme tingkum kum 31 gene 34 wang rabe tingkum suage ze penui pregnancy tew ze mpuimi nsingsing ze bamme ne yi lei ze Delhi AIIMS ge study tewbe ne chipat de lei ze sa lei. Pelam zane tingkum kum 31 gene 34 lungki ge ze ovarian reserve ze cham di di de lei ze sa lei. Chuna hi gu mangka ne aigene luai gai ra de lei ze baudime je kekiambe sam aibe ziemme mangka du ze Kumram kelo gu group ramme ge du share tew gai zai chirumak ze WhatsApp status ge du share tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Ningnui ne share tew gaibe ze petau dibe changbe ziegene pi gai ze ngking gaime ze tuan de lei.